Сәлемді қарайығыз тұр эфирде, бізді давам етәбіз. Көренеклі башқұрт шағыры Шайхзада Бабиштің Қорай шиғырына көй ядылды, клип түшірілді. Бұл ертелі рухлы ижади хизметтің премьераһы көтілі. Студияла қонақта ер авторы тарих фәндәрі кандидаты Галим Юлдаш Юсупов һәм Бабич ролін башқарусы Башқұртстаннан атқадыңған артисі Илгиз Тахировты сәлемлейбіз. Хәйірлі ерте, яңы эш алдынан ниндей кәйфті, ниндей мақсаттармен башлап тұрағы? Аллаға шүкір, бик көтәренкі кәйфтер. Әлерді ертен сәлемді олтыру бик шатмын. Илгиз, мәтін айрымсы көрімізге шат, бұл несі қонақтар диванында оңайлы ма? Бик яқшы. Әңгәмәні әлбетті қәдір башларыз, қонақтарымызға ентікләбірек күйләшірбіз. Әмі ләкин тәуді әңгәмә башында әйдәгдімна һез әзірләгән ижад имешігізді біргәләп, қарайықты тамашасыларыбызға тәқдим етәбіз иғтибар экранға. Сызғырт құрай, өткен қайғыларны, үздірт құрай, йөрәк кайғыларын, сиздірт құрай, қайнар тойғыларны, сөйдірт сөйлә башқұрт мұңларын. Сөйлә сақмар, жайық қашқадарны, сөйлә ямлі, Урал бойларын, сөйлә ұжмақ кебек, сәхрәләрне жәйлеп ятқан елқы қуйларын. Ничә заман бақыр құрай қайым, Ғазраилның жырын жырладың. Күпме қиын көріп, күпме уайым, үксіп үзіліп дейладың. Келді заман, инді шатлан құрай, Ямле таушың елге яңрасын. Қыланып кетсін, урман сәхрә туғай, Бұз турғайлар қыланып сайрасын. Әлмисақтан хин шағирың деп Құдайдың әмірі бар. Әміріңе иттің хилаф мәлғун мұхиттің явірі бар. Бұл менің ең зур байлығым, бір хандық шығырлап тұрған шығырдарым. Бұл дүния менен хинен ертерек құшашырға тура келһә, бұл шығырды бақтыру қастарын хин көрерін. Сөйле тарихыңдан, яуларыңдан, сөйле қанлы башқұрт боласын. Сөйле ұл атайлар хәлләрінден, еріш тұрыш заңын йыласын. Бұлын ғумер Башқұртыстан суғарылды қара, қан білән шықтырып қара күштен. Қанны ішкен суғарылсын инді ем білән. Ничә заман бақыр құрай қайым, Ғазраилның жырын жырладың. Күпме қиын көріп, күпме уайым, үксіп үзіліп дейладың. Келді заман, инді шатлан құрай, Ямле таушың елге яңрасын. Қыланып кетсін, урман сәхрә туғай, Бұз турғайлар қыланып сайрасын. Автономия неме була ул? Бұл аңлатып кетерсің ұлсым. Бұл азатлық дегенді аңлата милләттәштәр. Біз хәзер Россия составындағы толық хукуклы республика. Үз еріне хужа болған, үз урмандарына хужа болған, үз тілін хақлап қалуға хукугы болған Башқұртстанның. Яуғыр ерләріміз, ничә заман ақтирмәдә қылыш қайрады, шалтыр-шылтыр шыңлап. Сауыт сайман үстімізді сүңгі жайнады. Күкретіп геуләп, сайрап үзләп, келді құрай уйнар. Мизгелің яқты уйлар салып, дәртін қозғап, көкке ашыр йөрәкләр сизгерен. Ничә заман бақыр құрай қайым, Ғазраилның жырын жырладың. Күпме қиын көріп, күпме уайым, үксіп үзіліп дейладың. Келді заман, инді шатлан құрай, Ямле таушың
Афарин егеттер бик Әйе, рухлы, сылапты, бик бик матур. шәп. Илгизнең башкаруы шул хәтлем тетрәндергез. Әйе, миңа- Бабичның шигыре шул хәтлем рухлы. Бик Һәм охшана. язган йыр бик матур, Афарин. Әйе, һеҙҙе бына тарихсы буларак, галим буларак беләйнек, хәҙер һеҙҙең музыкаль һәләтегеҙҙе лә белдек. Нисегерәк барды был көй яҙыу? Әйтергә кәрәк, Нисек? был йыр иң беренсенән ошо йынтыҡтан башлана. Ул Ахәт Салихов тарафынан тәржемә ителгән, баҫылған ни китап. Шәһизада Бабичтың шиғырҙар йынтығы «Яш Башҡортостан зәңгәр жырлар» дигән. Ул инде, русча әйтмешләр, на языке оригиналы, ягъни иҫке башҡорт телендә яҙылған. Бөгөн инде беҙ уны төндә көнбайыш диалект булып беләбеҙ инде. Һәм ошо китапты күргәс, ул бит инде беренсе тапҡыр саға бит инде шундай прецедент булды тип әйтергә була. Шунан карантинға кергәс инде ошо китап бер аҙ кискеһен ултырып нитеп уҡып алғас инде ниндәйҙер көй уйыма төштө бит инде. Шунан гитараны алып тигән бер ошо шиғырын Ҡурайҡаға тигән шиғырын нигә һалдым инде, көйгә һалдым. Шунан да килеп сыҡты. Һуңынан инде беҙҙең башҡорт ҡоролтайы ярҙамында тәбәдә аранжировка эшләнек, Булат Юсупов ярдәм итте, Булат Аминов монда ярдәм итте бит инде. Шунан инде Булат Юсуповҡа мөрәжәғәт итеп, Илгиз Дарма бергә инде клип яҙҙырҙы. Бик уңышлы, бик матур килеп сыҡҡан. Әйе, Илгиз. Һис шикһеҙ, Бабич роле һинең тормошоңда ҙур роль уйнаны. Һөйләп үт әле. Нисегерәк булды ул тормошоң Бабич роле алдынан һәм һуңынан? Снап та бына клиптағы кадрға ҡарағанда кино кадрҙары 2016 йылда төшөрөлдө. Клиптың үҙе кадрҙары мин йөрөгән Өфө буйлап яр буйында набережныйға әлеге ваҡытта ул былтыр төшөрөлдө. Һәм ябай ғына телефонға төшөрөлдөләр. Бына Леонид Филинов менән, Булат Юсупов менән беҙ күрәтергә теләгәйнек. Бына ябай телефонға ла ошондай рухлы матур клип төшөргә була. Һәм әлбиттә Бабич тип миңә ғүмерҙә лә йөрөтәләр. Ғәҙәттә теге театрда ла ҡайҙа йөрәм дә Бабич тип ҡысҡырыла, мин баш әйләнем автоматик рәүештә инде. Бына Ҡурай йыры төньяҡ көнбайыш диалектында башҡарыла. Был оригиналда ла шулай яҙылғанмы? Оригиналда элек бит инде Бабич заманында төньяҡ көнбайыш диалекты тип әйтмәгәндәр. Ул беҙҙең кәҙимге башҡорт теле булды. Ул әҙәби, иҫке башҡорт әҙәби теле булды. Һәм әлбиттә был шиғырҙар шул төньяҡ көнбайыш иҫке башҡорт телендә яҙылғас бит инде бөтә халыҡты дәрт кертте бит инде гражданлык ваҡытында, граждан һуғышы ваҡытында бит инде кешеләр яуырҙарҙы окоптарҙан күтәрҙе бит инде. Шуға күрә ошо телде үҙ иткәндәр бит инде башҡорттар. Шунан инде совет заманында нисектер әҙәби тел үҙгәрҙе бит инде. Шуға күрә инде нисектер бәлки ситләшәбеҙ әҙерәк кенә, ләкин әлеге ваҡытта беҙ шул нигә барыбер ҡайтырға тейешбеҙ, уны иҫкә төшөрөргә тейешбеҙ, уның менән ошо телдә инде уны хөрмәт итергә тейешбеҙ. Илгиз, төньяҡ көнбайыш диалектында йырлау ҡыйын булдымы? Миңә ҡыйын булманы, мин үҙем Силәбенән Арғаяштан булғас, беҙҙә төньяҡ-көнсығыш диалекты, беҙ жәй көнө жәй йөрөйбөҙ, жәймә ашайбыҙ, 7-гә тиклем һанайбыҙ тигән, шуға миңә һә тигәнсе ятты алдым һәм шунда уҡ әйткәндә мин бына Өфөгә килгәс кенә 15 йәшемдә ошо айырма булды инде. Теге татар дуҫтар мине һин татар тиҙәр ине, башҡорт дуҫтары юҡ, ул башҡорт тиҙәр ине. Беҙгә килгәндә татар йырҙыма Айдар Ғәлимовты, Салат Фатихины кемде йырлайҙар, башҡортса йыр ҡуй әле тип, мында ғына бына ошондай айырма бар. Ни өсөндөр ҡайберҙә әллә юрый шулай бер-беренә һөсләтеләр микән тип уйлап ҡуйҙым инде. Беҙҙең яҡта башҡортса һөйләшәбеҙ тип әйтәләр. Ошо көндәрҙә тағы ла бер клип, тағы ла бер йыр премьераһы көтөлә. Әҙерәк кенә әйҙәгеҙ тамашасыларыбыҙға серҙәрен асып үтәйек. Ниндәйерәк ижад йөрөшәгеҙ? Әйе, Ҡоролтайға бағышланған, ул инде «Истиҡбал» шиғырына яҙылған бит инде йыр. Шулай шул уҡ самоизоляция ваҡытында яҙылған йыр, көйгә һалып инде процедураға шул уҡ ошо яҙылған да, шулай уҡ Ҡоролтайға тигән йырҙа шулай уҡ ул яҙылған. Анда инде беҙ Илгизға гына түгел, тағы артисттарға мөрәжәғәт иттек. Рәмзи, Абдуллин, Сальмановтарға бит инде, алар һәр береһе үҙенә-үҙе солист булып киттеләр инде. Нимәгә аларҙа туҡталдык, сөнки аларға мөрәжәғәт иттек, сөнки алар өсөһө лә Бабич премияһына лайыҡ булғандар бит инде үҙ ваҡытында.
Ошо көндәрдә буны яңы клиптың премьераһы сәлам тапшыруында карай аласыз, хөрмәтле дуслар. Шуңа күрә һәр иртәгезне безнең менән башлагыз. Әлеге вакытта ниндәйрәк эшләр белән мәшгульһегез, тагыла ниндәй бөек эшләр башкараһыгыз? Хәзер инде көтәбез телевидениела башкорт бәйгеһен үтенде. Оның Премьераһы була, Сылапта бәйге дип аталган беренче башкорт милли уеннар чемпионаты. Ул бөтен дөнья башкортлары тарафыннан оештырылган проекттың бер өлеше булды, бик матур, бик сагы өлеше. Ул ырулар коры проекты тиздән үтенде. Безнең пятница йома көне Кош Ровой яла үтенде мәсьәләр районында. Шунда алла бер барып та етербез инде. Шуңа күрә күзәтегез, хөрмәтле дуслар, иң кызыклы проекттар, иң сагышында вакыйгаларды безнең БСТ каналы һәр вакыттагыса яктыртып бара. Илгиз, һинең инде яңалыктар, сәламды хагындырамы? Хагындыра, әлбәттә, монда килгән хагындыра һәм Мостай кәрмисендәге Милли яшьләр театрында 11 ноябрьдә балаларга әкият әзерләйбез, Арба исемле. Был дөньяда һәр кешегә мотлак өс нәмә кирәк, шул өс нәмә турында һөйләйбез. Мәрьям һәм Зөһрә Буракаева авторлар. Зур рәхмәт, хөрмәтле кунакларыбыз. Рәхмәт итегез Мостай Кәрим театрына. Һәм инде эфиргә төшерәбез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең менән тура эфирда, студияла кунакта галим, тарих фәннәре Кандидаты Юлдаш Йолдасов һәм Башкортстанның атказанган артисты Илгиз Таһиров безнең менән әңгәмә корды. Уңышлы көн һеҙгә. Зур рәхмәт.